tara faariŋ jee. Bari a hakkiloo fanaŋ buka nakaroo taa noo, a hakkiloo ka tara jee le waati wo waati ka a je ko ka baataroo bayi ka tooɲaa londi. Ɲiŋ ne mu hakkiloolu ti, hakkiloolu minnu ye a loŋ ko i ɲikinta. Bari ntolu la moofinduu sako Gambiya, ntolu ŋa muŋ ne muta karaŋo ti? Jumaa le ka Angalee kaŋo fo, a ye a kaŋo landi noo ko Angaleelu? Bari jumaa le fanaŋ ka Angalee kaŋ fo, a ye a kaŋo landi ko Amerikanoolu? I ko m be n debe la ko m baa ɲaaliŋ, niŋ tuloo maŋ i manki, kuntuɲoo be i manki la le. Ɲiŋ ne ye a saabu, bayiri moolu la jikoo aniŋ moolu la londoo be looriŋ ɲiŋ ne kaŋ ko, moo miŋ ye a loŋ ko wo le ka tubaabu kaŋ fo noo, ɲiŋ ne ye londoo soto. Bari moo miŋ fanaŋ ye a loŋ ko wo le ka safeeroo ke, wo le ka kalaa taa ye safeeroo ke kayiti koyoo bala, hani ye a tara ate ka miŋ safee, a niŋ ate keebaaroolu maŋ ke kiliŋ ti. Bari hani ye a tara waatoo doolu a safee kuŋolu a buka wolu faŋo loŋ. Ɲiŋ ne keta ntolu feŋ baa la, fo a ye a saabu ɲiŋ temboo to, Gambiya diŋolu ye i la kaŋolu tiɲaa, aniŋ miŋ be Mandinka kaŋ fo la, a si a fo niŋ slangs la, walla a ye a fo niŋ Angalee accent na. Bari niŋ miŋ be Suruwaa kaŋ fanaŋ fo la, wo keeɲaa loŋ, niŋ miŋ be Joolaa kaŋ fanaŋ fo la, wo keeɲaa loŋ. Saabali niŋ a tara ate loŋ mu Gambiya peŋ ti, yaara faŋ bankoolu be ntolu daŋ na le, bankoolu bi taa le fo i ye i la bukoolu baŋ safee la, ntolu maŋ a safee foloo. Bayiriŋ Saabali nafaa Gambiya diŋolu ye, wo loŋ mu ɲiŋ ti ko ate faŋo la fanjayyoo ka a tandi ko ate loŋ mu Gambiya peŋ ti. Bari ntolu ŋa a loŋ ne ko Saabali maŋ ke Gambiya inki faŋo ti sako ka ke Gambiya peŋ ti. Ɲiŋ ne ye a saabu Yaya Jammeh, Saabali ko a niŋ a la londoo. Londoo ɲiŋ naata Saabali fartindi le, a ye a futandi dulaa to, dulaa miŋ ye a loŋ ko ate faŋo maŋ ɲaŋ na futa la jee. Bari n nene ŋa ɲiŋ fo ali le, n ko ali ko ntolu ŋa a miira minnu ye londoolu soto, yaara faŋ wolu le jaahiliyaata ka tambi ŋa a miira minnu ye a loŋ ko wolu loŋ mu jaahiloolu ti. Gambiya, moolu minnu ye a loŋ ko ŋa a miira jaahiloolu loŋ wolu ti, wolu le ye londoo soto, ntolu ŋa a miira moolu miŋ mu londotiyolu ti. Bayiri niŋ i naata Gambiya faŋo la problemoo jiibee, kabiriŋ 1994 saŋ kono fo bii, ŋa a miira moolu miŋ ye londoolu soto, wolu doroŋ ne be problemoo ɲori kaŋ kaŋ. Bayiriŋ samaa doolaalu, wolu buka ɲoo faa Yaya la palaasoo la, i buka ɲoo saba Yaya la palaasoo la. Bari fanaŋ, samaa doolaalu aniŋ moolu minnu ye a loŋ ko i maŋ taa karambuŋolu to, wolu buka moolu duŋ ɲoo to, wolu fanaŋ buka finti ka Yaya Jammeh la agenda promote. Ɲiŋ ne ye a saabu ɲiŋ kendiŋo, a ko a niŋ a la karaŋo fo moo doolu sotota minnu ye a la karaŋo seedeyaa. Yaya Jammeh ye ate le use foloo ke ka a kii naŋ ɲiŋ kamma la ka ate faŋo la siyo neŋ. Anduŋ baadiŋolu, londoo miŋ ye a saabu hadamadiŋo ye i bo a la siyo to, a jututa a la siyo la, wo londoo maŋ ke londoo ti, londoo miŋ ye a loŋ ko a ye wo hadamadiŋo nafaa. Bari wo londoo mu londoo le ti, londoo miŋ ye a loŋ ko a ye wo hadamadiŋo jaahiliyandi, a ye a murundi kooma ka tambi hadamadiŋo bee la. Ɲiŋ ne ye a saabu bii ntolu jikita ko moolu minnu ye a loŋ ko wolu le ye londoolu soto, Yaya Jammeh wolu le taa ka i kii itolu faŋolu la siyo kaŋ, ka i faŋolu jutundi i la siyolu la, ka muruŋ ka nendiroolu bula i kuŋ, ɲiŋ kamma la i si taa i ye i la siyolu neŋ. Bari itolu ɲinata le ko wo siyolu, itolu la wuluulaalu mu wo siyolu le ti, niŋ i ye wolu la siyolu neŋ, i ye i la wuluulaalu le neŋ. Anduŋ diŋ wo diŋ ye a la wuluulaa neŋ, a ka muŋ ne ke? Ite diŋo ka siisii le, i ka mee siisii la bari i buka mala. Ɲiŋ ne ye a saabu m be wo le kono i maŋ a je i nene ye Saabali bayi nuŋ kabiriŋ a la fartoolu warata. I ye a bayi Secretary General yaa la aniŋ Minister of Presidential Affairs. Bari i maŋ naa daŋ bayoo dammaa la, wo fanaŋ i ye a arrest le, i ye a sindi dulaa kiliŋ, i be a samba kaŋ kiitiyo la. Bari kabiriŋ wo keta, komi ntolu Gambiya diŋolu minnu ye a loŋ ko n be Gambiya ye banta la, waatoo doolu n buka n na prioritylu loŋ, muŋ ne ye n nafaa aniŋ muŋ ne maŋ n nafaa. Gambiya diŋolu loota le, nte faŋo daa be wolu kono le, minnu ye a loŋ ko ŋa kampeeɲoo ke ka a tandi duniyaa moolu la ko Yaya Jammeh saabali le muta, anduŋ a maŋ a muta daliila kaŋ. Wo kampeeɲoolu keta le fo siiɲaa kiliŋ ŋa a je Yaya Jammeh naata muŋ ne ke. Saabali be kiitiyo kono, kiitiyo faŋo maŋ baŋ foloo, i ye a tuumi miŋ na. A naata saabali taa ka a ke director ti Gambia Radio and Television Services, miŋ ye a loŋ ko nte ka a kumandi Jammeh Radio and Television Services, JRTS. Saabali tuma la miŋ na i ye a ke JRTS, a la fartoo naata wara, fartoo miŋ ye a loŋ ko wo le tambita kunuŋ a la fartiɲaa ti. Saabali naata safeeroo ke, safeeroo miŋ ye a loŋ ko safeere jambaa. A ye ɲiŋ safeeroo ke daamiŋ, wo le mu New Africa Magazine ti, London. Bari a ye safeeroolu miŋ ke jee, wo le mu ɲiŋ ti ko, Bob Marley la denkiloo doo bi jee, a ka a fo daamiŋ "Me no work for no CIA". Wo le mu ɲiŋ ti ko Bob Marley ko ate niŋ CIA buka dookuwo ke, a te soŋ na fanaŋ niŋ CIA ye dookuwo ke. Saabali la kalabanteyaa kono, a ye wo denkili kummaa le taa, bayiri Bob Marley ka wo fo daliiloolu miŋ na, Saabali ye a bondi wo daliiloolu kaŋ ne. Bari Saabali ye a taa niŋ daliiloolu miŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko buloo miŋ ye a loŋ ko wolu le ka ate domorindi, a ye wo buloolu, a ye wolu le kuntu. Bari moolu minnu ye a loŋ ko kabiriŋ i ye ate muta nuŋ, moolu minnu ye a loŋ ko i be looriŋ a ye, Saabali bulata wo moolu le la, ka wo moolu neŋ, ka wo moolu dooyandi Yaya Jammeh ɲaatiliŋo la. Bari tuma la miŋ na a ye wo safeeroo ke, moo jamaa maŋ a faham. Bayiri a ye ɲiŋ ne fo ko kabiriŋ i ye ate muta nuŋ, CIA be karoo bee la le ka a kumandi ɲiŋ kamma la i niŋ a se dookuwo soto. A ko CIA doolu bi jee, i naata le kontaraakoolu dii a la ka a fo a ye ko n lafita le i bo naŋ Gambia, i naa i niŋ ntolu ye dookuwo soto. Bari a ye miŋ fo wo to, a kumoo siyaa baata, bari kuma dantaŋ bi jee, ŋa wolu tomboŋ ne. A ko ate mu rasta le ti, a niŋ CIA buka dookuwo ke. A ko ɲiŋ ne ye a saabu kabiriŋ a ko CIA ye ko n niŋ ali te dookuwo ke la, CIA-lu doolu kumaasita ka kumboo, kaatu ko i be suurariŋ a dookuu ɲooyaa la le. A ko wolu ka ɲaajiyolu miŋ bondi, wolu mu bamba ɲaajiyolu le ti, i maŋ ke ɲaajii ti, ɲaajii miŋ ye a loŋ ko balafaa ɲaajiyolu loŋ. A ko bari wolu ka i faŋ balafandi ate ye le ka Yaya Jammeh forcer puru Yaya Jammeh ye a bula. I buka wo ke kuu wo kuu kamma fo i la konnanteyaa aniŋ i la ŋaniya jawuyaalu, Saabali la safeeroo to a ye miŋ fo. N bi jaŋ, n teerimaa doo ye n kumandi naŋ wo waatoo kono, a ko n ye ko je, a ko n ye bari Saabali le buka tooɲaa fo. N ko a ye ko muŋ na a ye ne ko Saabali buka tooɲaa fo? A ko n ye ko Saabali maŋ any security awareness soto, wo le mu ɲiŋ ti ko tankoo la karoo la. Saabali maŋ londoo wo londoo soto jee, muŋ ne ye a saabu CIA be Saabali kumandi la puru i niŋ a ye dookuwo ke. N ko a ye ko baadiŋ, Saabali ka ɲiŋ kumoo miŋ fo, anduŋ miŋ ye n kumandi karannaa baa le mu ate fanaŋ ti. Bari ate ye Saabali la kumoo santo le karaŋ, kumoo ye miŋ futu duuma, a maŋ duŋ jee ka jee busu. So kabiriŋ a ye wo fo n ye, nte fanaŋ naata n na muroo taa, muroo miŋ ye a loŋ ko a daa diyaata baake. N ka buusiroolu ke niŋ muroolu miŋ na. N naata muru kiliŋ taa wo to, n ko a ye ko n lafita le i sii, ŋa Saabali la kumoo busu i ye, i ye a jiibee muŋ ne be kumoo ɲiŋ koto. N ko a ye Saabali la ɲiŋ kumoo CIA, i ye a loŋ jumaa loŋ CIA ti? A ko n ye hani. N ko a ye CIA-lu, wolu le mu Gambiya diŋolu ti, minnu ye a loŋ ko i borita, i be siiriŋ banta. Bari CIA-lu, Saabali ye wolu le ke moolu ti Gambiya diŋolu, minnu ye a loŋ ko i maŋ Yaya Jammeh la ɲiŋ tajiranteyaa, i maŋ kuu taa jee. Anduŋ i be feeroo bee ke kaŋ ne, ka a je ko mansakundaa be faliŋ na ɲaadii le, Gambiya diŋolu si i faŋolu soto. N ko a ye sabali, a ka kumoo santoo le fo. Bari kumoo ye kotoo le soto, niŋ i ye kumoo taaɲaa jiibee, i ɲanta a kotoo loŋ na le. Bayiriŋ kabiriŋ Sabali ye a muta waatoo miŋ na, jumaalu le be Yaya Jammeh kumandi la ka a fo a ye free Sabali. Fo a ye a saabu ntolu faŋo la jaŋ, moolu minnu ye a loŋ ko i be struggle le kono, i ye i la profile picture faliŋ social media to, i ye Sabali la netaaloo ke jee, ɲiŋ kamma la ka a tandi Yaya Jammeh le ye Sabali muta miŋ na, a kuyaata ntolu ye le. Sabali ka wo moolu le kumandi CIA la, bayiri wolu le loota ka a maakoyi nuŋ. Bari wolu le fanaŋ ka a kumandi doolu, i ka a fo a ye Sabali, muŋ ne ite bankoo bula la baŋ, niŋ i maŋ i hakkiloo tu ɲiŋ kendiŋo be i faa la le. Bari ŋa a loŋ ne ko Amerika la CIA lu, wolu te Sabali kumandi la, i ka a ye ko naa naŋ ŋa naa dookuwo ke. So Sabali fee, ntolu le mu CIA le ti, bari a ye wo fo miŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko ka n dooyandi, ka n na kuwolu taa, ka n na kuwolu ke kuu fuuriŋolu ti. Bayiri a ye ɲiŋ fo le wo CIA lu kono, a ko doolu faŋo bi jee niŋ i ye a kumandi fo i ka kumboo. A ko bari ate ye a loŋ ne ko CIA la wo ɲaajiyolu, wolu mu bamba ɲaajiyolu le ti. Wolu le mu ɲaajii jumaalu ti? Wolu le mu moolu minnu ye a loŋ ko i be struggle-olu kono. Bari jamaa jamaa ntolu la moo jamaa bi jee, n be struggle-olu kono, n keta paaka ɲaari boori le ti. Wo le mu muroo miŋ ye a loŋ ko ɲaato ka kunturoo ke le, kooma fanaŋ ka kunturoo ke. N ko ŋa Yaya Jammeh koŋ ne a ke kuwolu la. Bari moolu minnu ye a loŋ ko wolu le ka wo konnanteeyaa dookuwo ke a ye, n si tara duuma la, n be wolu ɲaaɲiŋ na ɲiŋ kamma la niŋ i ye ke teeroolu ti. Bari niŋ wolu fanaŋ ye birthday soto, n si taa jee n be a fo la i ye ko happy birthday, niŋ i ye sunna, niŋ i ye kooroo kuwolu soto waatoo miŋ na, n si taa jee niŋ i ye wo sunnoolu talaa, a ye a tara tili wo tili, ɲinnu le ka Yaya Jammeh la kuwolu taamandi ka ntolu Gambiyankoolu buutee, ka ntolu Gambiyankoolu faa, aniŋ ka ntolu Gambiyankoolu bayi. Bari Sabali, tuma la miŋ na a be wo fo la wo waatoo miŋ na, a ɲinata ɲiŋ na le ka luŋ jaŋ koloŋo siŋ. Anduŋ i ko fisiriwalleyaa wo mu tawo le ti. Niŋ Yaya Jammeh ye i muta, moolu minnu ye a loŋ ko i loota i ye, i ye a saabu duniyaa moolu ye a kalamuta ko i ye i muta le, fo a ye a saabu i maŋ i samba Bambadinka. Niŋ i maŋ wo maariilu tentu noo, i ye i jayi noo bankee to walla kulloo to, i ɲanta i dee la le, i maŋ ɲaŋ na kuma fo la wolu ye, kumoo miŋ ye a loŋ ko kuma tajirantee loŋ. Ɲiŋ ne ye a saabu bii a fele i ye Sabali bondi. Bari bii i be doolu fanaŋ moyi la duuma le, i be Sabali la kuwo fo la, i be Sabali faasaa la, bari Sabali maŋ ke faasaa moo ti. Sabali ɲanta tu la Yaya Jammeh bulu le, a ɲanta kuu wo kuu ke la a la, a ye a ke a la. Niŋ n maŋ Yaya Jammeh jayi noo a la Sabali mutoo kaŋ, n maŋ ɲaŋ na Yaya Jammeh jalayi la, muŋ ne ye a saabu a ye Sabali muta. Saayiŋ jumaa le taa tuta jee, miŋ taa mu hakkilituwo ti, anduŋ ɲiŋ temboo to a ɲanta a koo dii la le janniŋ i be futa la a la. Wo le mu n na wo kee toolee ti, i ka a fo miŋ ye Rambo Jaata. Rambo Jaata la kuwolu siyaata. Bayiri ntolu ŋa a loŋ ne ko niŋ i niŋ mansa tajirantee be dookuwo la, a ye palaasoo dii i la, palaasoo miŋ ye a loŋ ko ite faŋo ye a loŋ ko jee maŋ ke i la dookuu dulaa ti. A ye palaasoo dii i la, palaasoo miŋ ye a loŋ ko ite maŋ a fahaamu. Anduŋ i ye a loŋ ne ko ɲiŋ mansa tajirantee, niŋ a lafita a la moolu toora la waatoo miŋ na, a ka a fo le a be i kontiboo la. Walla ite miŋ ye a loŋ ko a ye i ke wo